saring kunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo KI Iriga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection.
Time Check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Visit the MLear official website, www.mlear.com, for more details. Ang oras na yan, ito sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programa ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Desenio ng Baaw, Camarines Sur. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Lulier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali ba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Lulier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtitesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs. Kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Blue, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. O galing maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Bueno mga tugang, yaw na po kitang nyan sa programang Bicol Connection. Pang Sabadong edisyon, kan sa tuya pong programa 8:30 to 10 o'clock in the morning. Sa lado technical, ang sa kuyang partner digdi si Engineer James Soco, ang lalaking laging mabango. Sa information niya, man po dyan, si Rodel Cesar. Sa transmitter site, duman si Joanna de Villa. Asin ang sa tuyang PSG, si Tony Matic Saison.
Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Happy birthday sa gabos na may kumpleanyo ngayon. And may you have many more birthdays to come. Belated happy birthday sa sakuyang Sister Angel, si Monica Perique of Limassol, Cyprus. Sister, good morning. And happy birthday. May you have many more birthdays to come. More power and God bless you always. Stay healthy and safe. Advance happy birthday man sa Sister Angel kong saro, si Maureen Mendoza Medroso, Canaga City. And congratulations kay Bayaw sa emong promotion, ano? Si Bayaw Ernesto Medroso, kan PNP Calabanga. Sa may mga kumpleanyo ha, happy birthday po. May you have many more birthdays to come. Duman man po sa mga Mr. and Mrs. masilibar kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Endo Gabos. Sa mga may kapistahan, happy fiesta. Bahad ngunya na aga, makaulay taman, ma-interview si Dr. Waidin Dokladao. Waidin Ladao, ano? Kanabo Camarinesur. Yan po kaya baga sa nabuwa, mga tugang. Igwa pa lang dyan mga job order sa Sangguniang Bayan na dahil natawanda po nin pamasko or cash gift. Kan Sangguniang Bayan, nagarubaga iba ang nadadangugtang mga urulay-ulay. Kung narumduman ta ang privilege speech kan nakaaging mga bulan ni Doc Ladao about po duman sa kunsisay kun an vice mayor ba may power and authority to appoint mag-hire nin mga job order sa Sangguniang Bayan. May mga pig-site sindang sample, opinion from Commission on Audit, Department of Interior Local Government. Si Vice Mayor man pigi-insist na igwada siyang power and authority dahil sa separation of function and power of Sangguniang Bayan sa Office of the Executive. Basta nga ko ki pundong maghahali Sanggunian, pwede nga yan. Ay ang problema, ito pong nakaaging Christmas celebration, so mga job orders po palang dyan ay pa, ay dahil naka-receive nin cash bonus. So, ayan po ang medyo matinding issue na naman dyan. Tagaro, kasi man na dahil mapapaluha. So iba, nakaka-receive, so iba, diri. Maray pangayaan na mga job orders kan LGU na buhata, naka-receive. Dahil ito si pig-hired man kan local chief executive. Sa katasabi ni Vice Mayor, igo siyang mga pig-hired na job orders ta may poder siya, may authority siya. O di dapat siyang magtao ning cash bonus sa mga job orders. Kalangan man po nindong agadan kayan, urbasulon si Mayor Persimbulan. Alangan man na nagsisirbi ang katabang ni Marisa Bilitario House sa iyang harong, ang masweldo si Mayor Persimbulan, napakasimpleng himplo. Sabi daw ta, testing unta daw na makaulay mo niyan. An fiscalizer kan Sangguniang Bayan. Kan Nabo Camarinesur si Doc Ladao. Kagawad Doc Ladao, good morning. Hello, good morning. Live po kita sa RPNDCKI sa programang Bicol Connection.
Inot na inot po, ansa imo pong greeting sa tayo nga parantabay, natapos nakasud ma ang Three Kings baga, di but sabihin, tapos naman ang Yuletide season. So, kumusta po? Paano nindo pag-celebrate? Sa Sangguniang Bayan ka nabuha, sa indo pong nakaaging Christmas party and sa indo pong pag-celebrate nin bagong taon. Kunsel, good morning. Hello, good morning. Happy New Year po sa Gabo sa Nagdadahog. Medyo okay man po. Okay man po ang selebrasyon sa lokal na gobyerno kang Banuan Ganabuha. Ang samuyang New Year's party, ang Christmas party, naginibo po dyan sa may Nabuha Covered Court Gym. Okay po. Kamu pong mga elected official, Kunsel, maugmaman, happy man, igwaman po kamo na-receive na, kumbaga sa benefits, hali sa local government. It is very normal with the local government na igawang mga benefits during year-end na mga Primerong bulan, Enero. Ano po, may plano si Kunsel Doc Lada na magkagwagiraro nin sunod o primerong privilege speech ang niya na bulan Enero dyan sa Sangguniang. may mailing pa. Ito, First, ang unang privilege speech is natabag.
Sangguniang Bayan, pwede siyang mag-hire, di ba? Sa ngunyan po, sa pagpasar nito na ordinansa para 23 budget, kumusta man po ang budget kan Sangguniang Bayan? Simbulan, kundi oo. Naghagad ng authorization sa MUYA. Tapos, igwada sa budget na kato na naka-appropriate sa Sangguniang Bayan. Kaya dahil na siya naghagad ng authority para i-appoint ang mga job orders na yan. Pero ngunyan, kung arag ka to ang statement lang sa tuyang Vice Mayor, pwede man siya na siya na lang mismo ang masunod palan kung gusto niyang takwalan ng gratuity pay ang mga job orders. Tauning sintabo sa Putol po ang sa tuyang line, ano? Maray na po ng piglilinaw ta, nis yung ini dyan. Sa party kan mga job order sa Sangguniang Bayan ka na po Camarines Sur. Back to you, Tabi Consial. Pasensya na, naputol ang line ta. it is very inconsistent with my privilege speech kung ma-approve kami kato. And the majority think the same with my privilege speech. They agree. Kaya dahil may ilinaog sa sesyon itong gusto niya mangyari na matao kami ng authorization sa iya para tawanan ng gratuity pay ang Sangguniang Bayan job orders. So iyo po itong malinaw na istorya kaya. Po, pero Joey Lim. Sinabihan ko siya, di pasil man lang ka kung nahiling tanong niya na there is an improper hiring of the job orders. Pag-ibon mo pero mayor because we have still 2 months. Left, no? So, kung bastante pa ko tanong.
jurisprudence niyang sinasabi. Mm. May jurisprudence na data. Ano ta ang legal counsel kang DILG dahil nahiling ang jurisprudence na. Ibig sabihin, superseded na ang jurisprudence niyang sinasabi. Igwa ng mga nagluwas na bago because may linuwas ng DBM and COA. Tigmasa ko, side ko man ito, under that, pwede lang siyang mag-appoint under civil service civil service law. So mga kantilya position lang ang pwede niyang i-appoint, not the job orders which are So, mahina. May kapag malinaw yan. Di man pwedeng basulin because di man kami namumulitika because there is a legal basis on every action that we've made. No? May mga nahihiling kami na Ito pong 2023 annual budget. Aram po na kapos na LGU garo na apektaran kang pandemic. Although ko kitang mandanas Garcia rulings kainay na 2020 pa dapat nag-increase na po sa indong internal revenue allotment o yung national tax allotment. Pero bakit kami garo naghuros ng kadikit ang mga budget kan or ira kan gabos na LGU. Kumusta po kamo? Nagbaba ba itong target ira and kumusta po ang target local revenue collection nindo? Kaya gura ano po ang total na sa indo pong inaprobaran na annual budget? it is already approved inside the Sangguniang Bayan. We passed it already. I don't know kung nakaabot na sa Sangguniang Panlalawigan, pero as the Sangguniang Bayan is concerned, we already passed it. The people of town of Nabua. Nasa nailing ko already passed it naman. Okay po. So malinaw naman.
citizen and even the student leaders of different institutions inside the local inside the municipality of Nabua. So para so that nag-undergo pa siya sa proseso, so yan. Pero sa ngunya, nabanggay pa man niya namin, continue pag-iraray si dating pamasahe. So, ang kay pag-iakani, public information at same time, dapat maraming pakiuron mo sa mga tricycle drivers and sa transport group para mayo man, sabi ko nga ni sa inda, gusto ko gapos ka ako kamo taga Nabua. So, ang gusto mi ko ako digdi, mayong nalulugi. So, sa Indo pa ako, kay puwantang bawasan, pero aram tamo naglalangkaw ang presyo ng gasolina. So we need to compute it duman sa pinakang peak ng gasolina. So sabi ko sa Inda, pwedeng bawasan mag-iraray because previously there is only limited passenger na pwedeng makalaog. Pero as of now, so kay punta ng iba mag-iraray sa dawag gatdit na sa mga trimobile and sa kung ano pa man na transport vehicle digdi sa Banuan kang Nabua. Sa totoo lang kung siya, ito mo yan, garo minsan, garo Christmas light na nangyayari. Kaya, garo dahil naman logingon yan sa lado kan transport sector. So, panahon na magdapat. Gini po may yan, ang sabi ko sa Inda, di man pwede na maging one side ang kita digdi sa lokal na gobyerno. Dapat kay puwanta ka ako na bakuman ka mo, di man ka mo malugi, di man malugi ang riding in public. So, naman sinda nagka-receive man na okay man sa Inda, with the proper explanation, proper discussion with the presidents of other presidents of the TODAS. So nagkairintindihan kami duman, malinaw man duman na bakuman ini na nagiging bias sa Inda, bakuman bias. So sabi ko sa Inda, meet us halfway. So dumagat sabit nga, na di ka mo lugi, dahil man lugi ang riding in public sa tuyang Banawaan. So now response with regards to my concern with regards to the fare matrix kang sa tuyang Banuaning Nabua. Iya po. The amendment, it will go our process kasi, may public hearing pa kami, may kwan pa under third reading. So, ang kaipuan gayan, after can ma-approve, once na approve ng ang amendment, ang ordinansa, mapaluwas ng licensing under Sergio G. Dasilio, mapaluwas siya ng fare matrix. And it should be, nakalag sa lawgang tricycle or any transport vehicle, strictly na nakalag dyan para aware ang Banuan kang Nabua in public sa pagpungon sa tuyang Banuan. Iya po, tama po yan.
sa inda pong kahilingan. Nag-aagrangay man ang riding public, nag-aagrangay man po ang ladukan transport sector. So pag adal-adal, through perusal, study, naku amang girari ang patama. Kaya igwa na po duwang konsideradong garo pipilian na sana. Kaya madali na po ini. Kaya magayonon pong barita ini sa lado ni Konsyal Dokla daw sa mga namamanuan po kan na buha. As sa chairman, sin amusement Konsyal, Yan po, gusto kong linawin yan digdi sa tuyang banawaan. There are certain issues na pigbabati ko sa ko with regards to the cockpit arena, no? Actually, if you could ask, no, sa tuyang sa kinaulay ko si May Sadiri last time, Opo. na kung may napindir sinda na kawat, may napindir sinda na kulang dyan sa tuyang cockpit arena. sama niya. Una sa San Antonio, born under Sergio Nicuadro. Mm. Ang sa kuya dyan, may mga
link. They should make a request, not verbal request to do written request to be submitted inside the Secretariat Office of the Sangguniang Bayan so that we could call for a committee hearing with regards to the matter concerned. Ayo po. Sa
yun, bigahamanin itong mga resolusyon na sinordinansa para po dyan po sa itong mga constituente. So, as your parting words na lang po siguro, as your parting words na lang po, Konsyal, Doc na daw. May not be the best municipal councilor that the municipality has ever had, but I will always try my very best to be the municipal councilor that you will never forget. In terms of fighting for what is right, and let the voices of the people be heard inside the local government unit of Nabwa and inside the Sangguniang Bayan. Ilan po yan, Diyos mabalos, Happy New Year, and ingat po kita gabos. Salamat po. Salamat mo po. Si Konsyal Doc Ladao kan nabuha ka marinisor ang sa tuwe pong nakaulay sa laog kan programa. Mabalik po kami pagkatapos lang po ni nakapirang hanap buhay. An oras, alas 9:25 ninaga. An oras na natud ka sa tuwe mga sponsor and advertisers. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtitesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin?
Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap, bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatanggap ng package sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. Bayan na mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Igwa na po kitang 9:33 in the morning. And good morning sa mga lituners, RPNDCKI, sa mga Facebook Live viewers ta. Good morning, good morning. Sana samantalang tananing pagbutwa kan saldang, si mga dapat ibaralad balad. Si mga dapat terlabahan, magsamantalang maglaba. Magayon po ang bareta dyan ni Consiel Lalawa, no? Sa Nabua. Pero sa endang pag-aadal kan sa endang committee as in liwat na pagpaapod maluwas na nin panibagong permit tricks na aprobado. Mahuros na po ang pamasahe sa Trimobile. Kaya ang mga paralunad, riding public, maugma. Sa lado man kan transport sector, sa Trimobile sector, na pampubliko, happy man sindata, iyo man po yan ang sendang tugutan. Kumpiraman yan, to be announced later. Malinaw na po na ang Sangguniang Bayan job orders sa Nabua Camarines Sur, aayuso na po. Dahil na po pwede itong barabara na pag-appoint na mayong kontrata. Ang nangyari po kaya dyan, igwaman authority or power and vice mayor na si Marisa na mag-appoint duman sa mga plantilla position. Pero itong mga sa mga job orders na labo-labo ang trabaho na dire-diretso, dapat kaya may kontrata para maka-avail kan mga benepisyo, lalo na pag naabot ang bulan na Disyembre. Ano ang gigibonin do? Tadaya man po, mayo man pong pigtanggal dyan ng mga job orders. Pwede ka mong mag-reapply. Pero, dyan na po sa opisina ni Mayor Fersimbulan para ang relationship between the local government unit sa job orders, nakakontrata na po. Diba? Magkakaigwanan ng kontrata ang mga job orders, bako lang sa sanggunian, kundi maging sa local government unit para maging maayos po. Yan po ang trabaho kan sarong ilihidong konsyal, dokla daw. Ayuson ang dapat ayuson sa sanggunian,
Tabangan yan kay Vice Mayor Marisa tako narog ka yan. Mga din nataanin na dapat man na ma-receive ka na kaaging Christmas celebration. Aba, kung magreklamo yan, baka tamaan dyan si Marisa. Lalo na itong mga baliktad na istoryang pati ang mga konsyal na dahil nagtugot na taan siya ng authority para da maita mo man sa mga garutaan siya ng authority dahil nagtugot po ang mga konsyal labo manindang madamay. Pinaana siya ng 2 months na allowance na ayuson pero nagbinungog pasensya. Malinaw po na bako si Mayor Fer Simbulan ang dapat basulong kan mga job orders na ini. Medyo may kadikit kaya o bako lang kadikit may negligence or kapabayaan sa lado kan Vice Mayor nindo na dapat ayuson ang pag-hire nin job orders. Ang job orders kaya duwang klase. Itong garo nagiging permanent ang serbisyo, igwaman itong mga job orders na pwedeng i-appoint kung ang trabaho sarong simana sa naman na maayos-ayos dyan, pwede po yan. Ang pag-aano po kaya, pag-hire ng job orders, bakong soba-soba ini, dapat ka na igwang kontrata, susog sa legal na proseso. Pero ang may power and authority na magpirma ng kontrata para sa job orders, ang alkalde. Kaya malinaw man po, tatabangan ka mo kan lokal na gobyerno, kan administrasyon ni Mayor. Sige na, mag-reapply na ka mo, kaulayan nindo si Mayor, ang personnel na gibuhan na ng kontrata ka mo dyan, tangarig, si Mayor na po ang magpirma. Dyan na ka mo magdiretso sa Human Resource Management Office, personnel manager nindo dyan. Kaulayan na nindo, mga job orders. Diba? Pasalamat ka mo kay Konsyal, Dukla daw, tangarig at least maging maayos ang pag-hire sa Indo. As in, maging ito man ine-expect nindo, kung dire-diretsan sa Indong pag-survey sa Sangguniang Bayan as job orders, pero ang trabaho nindo, needed talagang maray na dire-diretso, di tangkilo. Binabasihan po kayo yan, so, makukuha nindo pag di Disyembre kung sa dito dakula, depende sa services rendered nindo, di ba? Saka so monthly nare-receive nindo. Abante na buwa. No rin daw mga programan, abante na buwa digdi sa RP. Hindi, sige. I-suggest daw kay Mayor Simbola na magkaigwaman ng programa sa radyo, sa RPNDCKI, abante, mga gigibuntang mga guester, may mga elected officials and mga department heads and division manager. Para lalong ma-diseminar ta po. Pero ang karahayang kayan ang mga ibang konsyal pa lang dyan, yaon na po sa grupo ni Mayor Simbulan sa Team 1 na buwa. Ayan. Kaya po, garo si Marisa Bilitario na sana ang kontra kahit ki ininong niya, kanagagi kang eleksyon po. Garo nagpiling nin pag sinutil as in pagkontra ang Vice Mayor dyan. Kaya andi na raka ito malinaw na nagilugod na garo sinuporta ng lugod dyan ni Mayor Fer ining si Cuthbert Balbuena lang swinerte kasi yung kamang kaya nakahiling na katimwan mo ang Vice Mayor mo ang sinusuportaran kalaban sa politika nahihiling duman sa balyong lado kaya salaman talaga ang politika po number 1 na siloso sa enterong Pilipinas. Pero, believe daw ako,
Aram po nindo digdi sa Iriga City, Team 1 Iriga, elingon nindo. So mga kaalyado kan nakaaging eleksyon ni Mayor Madilta. So, rayao naman baga, ang suporta sa administrasyon ni Mayor Rex. Diyan nga ni sa Sanggunian Panglungsod. Arog ka ni Ki Audal. Kung siya Audal, yao naman baga ni yung yan sa Team 1 na Iriga. Ug mga ni si Dawa Turog, pwedeng gisungon. Sa pagserbi sa publiko, Vice Mayor Edsel Di Maewata, lalong nagdakulan sa iyang puwersa dyan. Umala ining si Konsyal Daday, ayahayaan buhay Milan Robles Moralio. Yao naman po baga salado kan Team 1 Iriga. Si Bots na Kagawad Bots, Abunete. Itong panindo dyan is kay Federation President. Garo si Kagawad Boboy Villanueva na lang anday pa sa kasarong konsyal. Papasabot din paglipat sa partido politikal kan presenting administrasyon mo niyan. May saro lang naka-Team 1 sinda sa Sanggunian na tanggal naman ninda. Bakunan nindang ka-Team 1 ining si Konsyala Gigi Vargas na sarong top-notcher city councilor ka nakaaging eleksyon. Sa institusyon kayang ini, ang burutuan dyan, pag nagkakaigwan ng burutuan, para resa naman saruan boto ninda. Pero pag abot man sa bilangan ng boto, resulta kan boto ka nagkaging eleksyon, ang may pinakadakol na boto man dyan, si Konsyal Gigi Vargas. Dahil sa dayon na nagtutugma sa mga programa kan administrasyon ni Mayor Rex, kaya hinali naman siya kang grupo ni Edsel na Di Maewat. Garo pinagsilusan man ininta pag nagpo-post man kayo sa Facebook, puro pasulo. Pag nangangampanya, ayan, kaya garo minsan naghinanak kitang iba. Pag kitang magiginibot, kadakla na desisyon yan eh. Bako sa naman yung desisyon kansaro sana. Ama ako nindo, pati dosing mga punong barangay sa Iriga, nagpapasabot naman ng suporta sa administrasyon ni Mayor Rex. Bot sabihon, after ini kan development fund, city development fund para sa induman na barangay, o diba, talaga, sincero ka mo, na kamo masuporta na sa Team 1 na Iriga. Tangarig na suporta yaon, kung magparakinusong, kaya dapat kaya guide gibuhon digdi sa Pilipinas. Kung sa yung mga nakaturokaw na mga elected official, pun sa presidente, pababa, dapat nasuportaran niyang kan mga tao. Bako lang kan mga opposition elected official, kundi maginan mga tao, mga tugang, suportaran ng mga presenting nakaturokaw. Mga gobernor, araw kay Governor Luigi Villaferte na marayan mga accomplishment tulos. Nahilingan tulos nin marayan na performance. O dapat suportaran kan mga tao yan. Para mag-asinso ang probinsya kang Camarines Sur. Ang sa tuyo mga congressman. Digdi sa Rinconada, Congressman Mix Villaferte, suportaran takan sa iyang programa sin mga proyekto. Maasinso ang Rinconada. Mga mayor, digdi sa Rinconada, ang bako digdi yung mayor na kaalyado kan Team 1 Rinconada, garo si sa naman, Mayor Junjun Surilla kan Bato. Pero sa Balatan, Nina Bagasbas, sa Bula, Mayor Migay Ibasco, sa Bao, Mayor Jeep Bisenyo, Iriga Mayor Rex na Oliva, Buhi, Mayor Ray Lacoste, Nabuwa Mayor Persimbolan, puro ni Team 1 Rinconada. O saro na pala na ang opposition Mayor Digdig. Ni si Mayor Junjun Surilla, kung maglipat ka sa Team 1 Rinconada, ki Congressman Mix Villaferte, diba, kung magkaarayos ang kamo, depende kaya yan po mga tugang kung ang mga sakripisyadong mga elected official man sa Bato, magugusto araw ki Vice Mayor Vic Ramos na sakripisyado man ang grupo kayo. Depende po yan.
Pero digdi lang sa Iriga, pigiling-hiling ta na, miski sa buhi, kadakol naman ang mga punong barangay na yaon kay Margie Aguinillo. Yaon ang niya, nagsuporta kay Mayor ni Rela Coste. Kasi pag dae, ay kawawa sinda. Bakong araw kang ginibo dyan ni Mayor Junjun Sorilla Sabato, dahil sa Municipal Development Funds, ang papaboran sana tracing kapitan. Dahil yan ang mga kapitan mo. Kaya yun lang ang papaboran mo. Paano man itong 20 mga barangay? Mga punong barangay, di pala makakanamit kaya Municipal Development Fund. Kaya ipinaglaban ini kan grupo kan Sangguniang Bayan man dyan na dapat gabos makanamit nin 200,000 each 200,000 pesos each barangay. Bako langan sa emong punong barangay na tamanon mo. Nadublado pa. Igwa ng proposed annual budget sinda dyan, mga development project. Tapos igwa pang 200,000 each barangay ali sa municipal fund. Sala po yan. Dyan, dahil nangangulugan na dahil ka na mga pong additional term. Dapat pantay-pantay po ang mga local chief executive. Miraro nindo na gabos yan aki nindo. Opposition man yan, supporters man yan o bako. Dapat miraro nindong ngamin sinda sa indong tinataning pagpadangat, pagpayaba. Araw ka nga nindo si Kung Mix Villaperti, tangamin payaba. Ay, good morning kay Ma'am Rachel Rachel Peters Villaferti, ano? First Lady kan Rinconada. Masunod na mayor kan Iriga, ano? Yan ang ulay-ulay baga. Tanong nga Joey sa second term, si Ma'am Rachel na daw. Depende man yan. Kung mapakaray po ang performance ngunyan na first term ni Mayor Rex na Oliva, sa sinasabi niyang transparent na paggugobernar, saka ining gibo niya ang sa iyang mga pangako na magkaigwa kita in public colleges, public hospital within his term, first term, siguro nangangahulugan po yan na nautob niya ang sa iyang pangako during campaign period. Pandawa, itong kakarasuhan na mga nakaka-liquidate, kaya perminas na nag-a-appear ang mga unliquidated cash advances kan na Iriga City Hall, local government units, dapat mairis yan. Si mga dapat na panaguton sa batas, panaguton. Tapos sabi, accountable by the people. Oh. Sabi, public office is a public trust. Public officials is a public trust. And public official and employees are always subject for scrutiny and scrutinized and accountable by the people. Oh. Kaya dapat itong mga nagibo ng dahil pa dyan nakakagibo ng mga botches na dapat i-attach sa mga resibo sa mga liquidated cash advances na yan. Para ma-erase na daw yan, tanag-uyam na, pagparahilingon ang LGU Iriga perminas na may unliquidated cash advances. Kasi dapat managot, panaguton. Ano po? Tayo ng pangako nindo ni Vice Mayor Itzel Dimewat. Saka ini yung pagbaha. At least loy-loy na pong naresolveran. Kung binabahaan baaw ang Iriga, dahil napigbabaha. Dahil naresolveran. Dahil po sa tabang kanduli tupad, kadikit ang gastos kan LGU, pero dahil nakita nababaha, dahil nalinigan ang mga kanal. Very good, di ba? Pala lang sa kakaromatilya ang pigastosan kan LGU. O, di ba? Maray bagang programa yan. Nahihiling tulos ang maray na performance. Pero medyo magabat man kaya ngaya Joey, na basta na sana isang pitik, tindog na ang public hospital sa public colleges, ay iyan ang pinangako ni Mayor. Dahil na pag-arugon ang gibo kan panahon na madil na nagpagibonin na Iriga City Sports Complex, Iriga City Coliseum, dahil man natapos. O nagpatapos ba kan presenting administrasyon na?
napagayo na ninda, may mga supplemental budget para maging air condition pa. May high-tech na scoreboard. Ang mga ring, ang basketball court, mga tukawan, may blower ng darakulaon. Conveniente na po sa lado kan mga tao, nayaon po dyan, maging kan mga players or mga kung ano pang okasyon. Pangit po kaya na ang mga pangako tang project, puro kita start na data nakukomplete o natatapos. Ano tatapuson sa sunod? Di po. Pag kita po mag-start, dapat ready kita. Bakong araw kan siyumart, kung maglagman dito sa Erika, may sadiring, ano po sinda, capital dyan, pondo, as in privado yan eh. Mga makakatabang yan, pag dakol ang negosyo sa Erika, establishment, dakol ang trabahong maitatao sa mga job list ng kababayan. Magayon po yan ang programa. O yan ang planong pagbugtak ng 4-story building, commercial story building saan atubangan kan headquarters kan PNP. Sana dahil kita magparalon. Dahil na arogon ang panahon na nalubog sa utang daang Iriga eh. O minana kan presenting administrasyon. O anong nangyari? Sige, ang bayad mo yan. Barita mi, 90 million plus ang binayad na naman sa utang kan previous administration. Dahil na arogon. Kung may mga project kita, dahil na daw kita magparaasa sa mga lundoon, dito. Kawawa man ang mga taga-Iriga, ayahay ang buhay kan mga bangko. Nagyayaman dahil may porsyento yan. Sa bagay, ang mga enchik nga ni, dahil takot mag-utang, kaya sige ang rayaman. May mga darakulao na negosyo. Ang Pilipino po kaya takot sa utang. Lalo na kung uubligaron dyan, na igarantiya ang sa tuyang IRA, ang sa tuyang local revenue collection. Baad maapektaran po ang para sa general welfare and social services para sa mga tao. Sana dayman. Ang karahayan lang kay Mayor Rex, tamayo dapat abusadong mga empleyado. Ang naka-uniforming empleyado, pag nahiling niya nag-parking sa salang parkingan, anggutan niya. Pag empleyado ka na may motorsiklo kung dahil ka nagsulot helmet, aanggutan ka. Mga parasaway ka mo, para lamag ka mo nin mga illegal vendors, na nangulog ka mo, or nanipa ka mo ning paninda-ninda, aanggutan ka mo ni Mayor. Abo kayo si Mayor. Ang gusto po daan ni Mayor Rex na Oliva, magserbi kita na may pagpadangat, may puso asin pagmalasakit sa satuyang kapwa, para da maging ariba-ariba ang Iriga. Magayon man po bagan araw kaya na medyo striktong kadikitan sa tuyang mayor. Mabuot, pero pag naanggot, baka kamot kalingahong kaya, ha? Kaya dapat. Ang gusto niya, mayo digdi yung siga sa Iriga. Ang gusto niya, ang siga digdi ang mga taong nagsusunod sa batas. Tama man po baga. Pero ang gusto kong barita, itong mga bagay na bago na digdiyo sa Iriga, mabago na po. Inot, dahil na kita magparaisip ng kauutang. Dahil na arogon tong previous administration. O kaya ng amusement park na pinuuna ni Madil, dahil na naman natapos, ipatapos na ni kan presenting administration, tangarig pa. Kinabangan na yan, asin magkaigwanan ng return of investment, magkaigwanan ng income. Maya man maraot. Although ang credit to duman sa previous administration, tas hindi nagpoon, pero pinatapos nindo. So party ka mo kan naging accomplishment kan mga project. Di ba? Dahil na kita magkaigwanin na inaapod na delikadesa. Ipatapos na yan para takadakol na digding dayo sa Iriga. May mga Muslim na negosyante, mga Bombay. O gusto man ganyan magnegosyo, mga Chinese. O sige. O at least ikot ang kwarta, mag-asinso ang Iriga City. Maging asinsado ang mga taga-Iriga. Saka ang sabi ni Mayor na mayong sektor na mapapabayaan, mawawatak, gibuhon mo po yan. Maging ang sektor kang broadcast media. Maging ang industriya kan broadcast sa Rinconada or Iriga, dapat pantay-pantayan na daw po ang pagtrato Mayor. Dahil bali daw ang ibang media broadcaster tinitira ka, okay lang yan. At least maging positive na lang po kamo. Nanisipon nindo,
may midyaman na nagtitira sa Indo dahil gusto ninda na lalong ma-improve ang sa Indong serbisyo sa mga tao. Dahil na ka mo maging onion skin. Yan lang ang advice ko. Mayo ka mong apihon na mga radio station sa Iriga, napakagayon po kayan Mayor. Kung igwaman broadcaster na nagtutuyaw sa Indo, maging positibo na lang po ang sa Indong pananaw na gusto kan mga broadcaster na ini, mas lalong maging maray ang sa Indong serbisyo. Ako inuumaw ko, si City Administrator Attorney Nonoy Waperina, working City Administrator, napaka-sipag. Pagkada dyan ko, kadakol ang ginigibo, sige, maayong untok. Katatrabaho. May payao na dyan, nagtatrabaho na, dahil lead by example, nagpapahiarog po si Mayor Rex, na may payao na siya dyan, nag-attending flag ceremony. So, lead by example, kasi, sabi ni Mayor, government officials and employees is a public task. Public office is a public task. Kaya magtiwala kita sa administrasyon, magsuporta po kita para po sa ikakaray kang gabos. Sa pangunguliktaman ng buwis, para maging efficient and effective, dapat ang satuyang opisina kan tresoreria maging maayos man ang pagpadara ng mga statement of account. Takan previous, ang sarong establishmento digdi, yung pagpaparapadarahan, itong trade name. Dapat pala, itong local franchise ang sa Indong Singilon. Kaya dapat mag-hire kita, kaya itong mga empleyado kan treasurer na may knowledgeable sa pagsisingil na maging effective and efficient. Saan ka na kaya lang pagpaparapadarahan ng ang pagpaparasingil, itong pangarang kan na establishmento, si franchise yan dapat palang singilon duman. Sayang kan 6.1 million or more na dayan na singil na dapat maglaogin sa kabankan lokal na gobyerno. Ay paano kung pinabakal na kan local franchising previous an establishment na hindi maanang masisingil. TY, ay Diyos ko naman tayo. Unfair digdi sa mga ibang mga negosyante sa Iriga na religious lang nagbabayad ng local taxes, business tax o kung ano pa sa BIR, DTI, sa City Hall, pag-process ng mga business permit. Itong previous na establishment, pag inorderan ng pagkakankan City Hall, automatic ang City Hall nagbabayad kumpirang ribo. Garo niya ako ginisa sa sadiring taba. Sabi ni Mayor Rick, sobra pa sa pagkagisa. Joey. Dito na po arogon yan, Diyos ko. Para magkaigwa na kita ng tunay na pagbabago sa siyudad kan Iriga. Kaya ng mga tugang, ako loy-loy ng mapaaram ang tabayanan si Kagawad Ilma Dili Magaspi sa pansabadong programa na buhay urulay sa barangay. At yan man si Ruth Pornilio sa Indo na maantabayanan sa iyang pagbabarita. Sarado Technical, James Oco and Joanner Divilla, Tony Saison and Rodel Cesar sa information. Sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon. Salamat po sa lawas naging bisita, guest and newsmaker sa paagi po kan pag-interview ta ki Konsyal Doc Ladao, ang sikat na maray na konsyal dyan sa Nabua para sa karahayan ng kaisipan, trabaho, maigos, fiscalizer, nagtutuyaw kan mga salang kung baga sana kung may tinutuyaw natin dogtulo sa privilege na privilege speech po tulo siya. Maurag dawa nga ni sabi niya ang pagiging elected official niya baguhan lang siya pero dawa ba ko siyang pinaka the best pero ginigibo niya ang nararapat na serbisyo sa mga taga Nabua para po sa Indong Karahayan. Ini po si Joe Williams, salamat.